Bonjour les enfants, comment ça va aujourd'hui? Nous allons reprendre la lecture du livre Pat à la plage. Alors Pat le chat, Pat à la plage. On s'était arrêté à la page 20. We stopped here, page 20. Vous vous rappelez les enfants? Remember? What happened? Max fait signe à Pat et lui crie: je veux t'apprendre à faire du surf. C'est Max et ça c'est Pat. Donc ils sont à la plage, ils sont dans la mer et Max fait du surf. Ici, Max is on the surf and he's waving at Pat and he says, come on, I want to teach you how to surf. Cette fois, Pat ne dit pas plus tard peut-être. Il s'écrie, allons-y. So this time, Pat does not say later maybe. He says, let's go. Couche-toi sur la planche, dit Max. Il lui dit, couche-toi sur la planche. Pat se couche sur la planche. So Max says, lay on the surf. Ici, il se couche. Pat se couche sur la planche. So he listens and he's laying on the board, the surfboard. Rame, dit Max. Pat rame avec ses bras. Il attend une grosse vague. So Max tells Pat, paddle, paddle, move your arms faster. He is waiting for a big wave. Il attend une grosse vague. Vague means wave. Vague. Très bien. Une grosse vague arrive. Oh là là, regardez la grosse vague. Une grosse vague arrive. Oh, parfait. Big waves arrive. It's the perfect wave. Lève-toi, crie Max. So Max screams, get up, you gotta stand up. Pat se lève. So Pat, get up, he gets up. So far so good, he looks like he's doing okay, huh? Standing on that board. Puis Pat tombe à l'eau. Il a eu peur, mais il ne s'est fait pas mal. Then, guess what happens? Pat tombe à l'eau. Pat falls in the water. He got a little bit scared, but he didn't hurt himself. Phew, il ne s'est pas fait mal, heureusement. Essaye de nouveau un peu plus tard, suggère Max. Pat veut essayer tout de suite. So Max says, why don't you try a little bit later? And Pat says, non, je veux essayer tout de suite. I want to try right now. You see, he's getting back. He's trying to climb back on the surfboard. Pat se couche sur la planche. Il rame et attend une vague. En voilà une. So Pat gets back on the surfboard. Il s'allonge, il se couche, il s'allonge sur le surfboard, sur le board, sur le surf. Et voilà une grosse vague qui arrive, une énorme vague. Oh, c'est parfait. Pat se lève. Cette fois, il suit la vague. Bravo, dit Max. Pat stands up. And this time, he followed the waves. Il suit la vague. Bravo, dit Max. Well done, says Max. Bon travail. Regardez Pat, il est debout sur le surf. Waouh, bon travail. Bravo, il est très fort. He's really good. Pat veut faire du surf toute la journée. Max aussi. Alors, ils en font à tour de rôle. So Pat wants to do, wants to get up on the surf all day long. And Max does as well. So they decide to
take turns. This looks like it's Pat's favorite sport now. Le surf. Il adore le surf. Bravo, Pat. Pat et Max s'amusent comme des fous dans les vagues. Quelle journée épatante! Pat et Max are having so much fun at the beach, riding the surf together. Ils font du surf ensemble. Regardez, tous les deux, ils sont sur la planche, debout. They're both standing up on the surfboard. Wow, bravo Pat, bravo Max. Très bien. Regardez la grosse vague. Ouh là là, une grosse vague. What a great day. Parfois, au début, on a peur, mais c'est si cool d'être un surfeur. Sometimes, at the beginning, you're so scared, but it's so cool to be a surfer. Comme Pat. Pat est un vrai surfeur. Il fait du surf sur la grosse vague. Bravo, Pat. Bon travail. Good job, Pat. Well done. Did you enjoy the book? Pat à la plage? Oui, c'était super. Très bien, les enfants. Au revoir. À demain. Bisous.